Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz bu modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Battaniyeler, hırkalar, yelekler, farklı birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir model, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim isterseniz. İki renk kullandım. Tabii farklı farklı renklerle kullanabilirsiniz. Siyahla başlıyorum önce ortası için. Sihirli halka yapıyoruz. Şöyle. Tığımda 3,5 milimetre, bu arada onu da belirteyim. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir kez doluyoruz. Üçlü trabzan yapacağız. Fakat önce bir ilmek sonra 2 ilmek alıyoruz. Üçüncüyü çekmiyoruz. Tekrar tığımı doluyorum. Bir ilmek, 2 ilmek aldım. 3 ilmeği birlikte topladım. 2 zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 2 defa çekiyorum önce. Önce bir, sonra 2. 3 tane yaptıktan sonra hepsini birlikte kapatıyorum. 2 zincir. Burayı biraz sıkıştıralım. Tekrar 1, 2 çekiyorum. 2 ilmeğim tığda. Tekrar 1, 2 çekiyorum. 3 ilmek tığda. Tekrar 1, 2 çekiyorum. 4 ilmeği birlikte topluyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi 3 tane yapmış olduk. Toplamda 8 tane yapıyoruz arkadaşlar. 8'e tamamlıyorum şimdi. Evet, 8 taneyi tamamladım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. İlk yaptığımız bu üçlünün tepesine şöyle giriyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum buradan. Ortada sihirli halka ile başlamıştık. Bunu da mümkün olduğu kadar şöyle sıkıştıralım. Evet. Şimdi diğer rengi geçiyoruz. Bir tane zincir çekelim. Herhangi bir boşluktan başlayabilirsiniz. Şöyle geliyorum, bakın. Bir boşluktan bir sık iğne yaparak başlıyorum. Sonra tığımı bir kez doluyorum. Bir sonraki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane. 2, 3, 4. Bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar 4 trabzan daha yapıyoruz. Sadece arada bir zincir çektik. 2, 3, 2 2 alıyorum. 2 ikili trabzan yapıyorum. 4 tane burada, 4 tane burada. Arada bir zincir. Toplam 8 tane trabzan yapmış olduk. Şimdi hemen bir sonraki boşluğa, altta 2 zincir çektiğimiz boşluk. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Şimdi bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, 2 zincir pardon, bir zincir çekiyoruz ve aynı boşluğa yine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üç oldu ve 4. Tekrar bir sonraki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir boşluğa trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir boşluğa da sık iğneleri yaparak şimdi tamamlıyorum, dönüyorum. Evet, bu sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktasına geldik. Burada sık iğne ile başlamıştık zaten. Sık iğnenin üzerine giriyoruz. Şöyle birleştirelim. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi kesiyoruz. Her renkte ipi keserek yapıyorum. Şimdi tekrar siyah rengi geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Alalım elimize. Şuralardan, bakın şu köşelerden herhangi birinden bir zincir çektiğimiz boşluğa yine bir sık iğne yaparak giriyorum.
2 tane zincir çekiyorum. Şimdi aradaki bu sık iğnenin üzerine çalışıyoruz. Buraya giriyoruz. Alttaki gibi üçlü trabzan yapacağız. Önce bir, sonra 2. Tığda bekletiyoruz. Aynı yuvaya batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2 çekiyoruz. 4 ilmeği birlikte topluyoruz. 2 tane zincir. Tekrar aynı yuvaya giriyoruz. 1, 2, 3. 4 ilmeği birlikte topluyoruz. 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya giriyoruz. 3 tane yapıyoruz buraya. 1, 2, 3. 4 ilmeği topluyorum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Ve sıradaki şu bir zincir çektiğimiz boşluğun içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aradaki bu sık iğnenin üzerine geliyorum. 1, 2, 3. Topluyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya yine 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3. Kapatıyorum. 2 zincir. Bir kez daha. 1, 2, 3. Topluyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine buradaki trabzanların arasına giriyorum. Bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Evet. Bakın şimdi köşeler buralar olmaya başladı. Buraya da aynı şekilde, buraya da aynı şekilde ve şurada bitiriyoruz. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyorum. Evet, başlangıç noktasına geldim. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Burada sık iğne ile başlamıştık. Bu sık iğnenin üzerinden giriyoruz. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekip tekrar ipimi değiştiriyorum şimdi. Evet. Böyle de tek motif olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi diğer rengimize geçelim. Bir tane zincir çekiyorum yine. Şöyle şuradan başlayalım bakın. Şimdi sık iğnenin üzerinden başlayacağız. Buradaki sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımı doluyorum zincir çekmeden. Burada bakın 3 tane burada, 3 tane burada, 3 tane burada yaptık. Arada 2 tane boşluğumuz var. İlk boşluğa giriyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. 2, 3, 4. Bir zincir. Aynı yuvaya tekrar 4 tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar bir zincir. Hemen bir sonraki yuvaya tekrar aynı işlemi uygulayacağız. Buraya giriyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz önce. 3, 4. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya 4 tane daha. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde dönmüş olduk. Bir zincir burada var, bir zincir burada, bir zincir de burada. Ve sıradaki sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımızı doluyoruz. Aynı şekilde boşluğa giriyorum. 4 tane trabzan. Bir zincir. Tekrar 4 tane trabzan.
Şimdi tekrar bir zincir, yine bir sonraki boşluğa önce 4 tane trabzan, bir zincir, tekrar 4 trabzan, 2 3 ve 4. Buradaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Diğer köşeleri de şimdi aynı şekilde tamamlayalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Şimdi tekrar başladığımız noktaya geldik. Buradaki sık iğnenin üzerine giriyorum. İpimi kaydırarak çekiyorum ve bir zincir çekip tekrar kesiyorum. Bu arada bu kestiğim ipleri arkadaşlar üzerini giderken aralarda gizlemeye çalışıyorum. Sonrakileri de tekrar gizleyerek keseceğiz. Böyle de tek bir motif olarak düşünebilirsiniz tabii ki. Şimdi her sırada bir motif olarak düşünülebilir ve model istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Şimdi tekrar siyah rengime geçiyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Evet, bakın şimdi şöyle başlayacağız. Şu köşeden göstereyim. Bakın ilk yaptığımız dörderli trabzanlar. Şu arada bir zincir çekmiştik. Buraya sık iğne yaparak başlıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Sonra bu ikisinin arasında da bir boşluğumuz var. Bu boşluğa batarak yine önce bir sonra iki, siyah ipe geçtiğimde hep aynı şekilde örüyorum farkındaysanız. Üçlü trabzan yapıyoruz. Önce 2 ilmek çekiyoruz. Tığda bekletiyoruz. Üçüncüyü hepsini birlikte toplayarak alıyoruz. 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 1 2 3 kapatıyorum. 2 zincir, buraya 3 tane yapıyoruz yine. 1 2 3, hepsini topladım. 3 tane. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Şu aradaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Şimdi bu aradaki sık iğnenin üzerine yine üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 3, kapatıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batarak 3 trabzan daha yapıyoruz. Burada 2 tane yapacağız. 2 ve 3, kapattım. Tekrar 2 zincir. Köşelerde 3 tane, kenarda 2 tane yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Bu aradaki boşluğun içine bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Şimdi bu aradaki boşluğumuza da yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Evet, 3 4 ilmeğimi birlikte çekerek topluyorum. Aralarda 2 zincir. 1 2 3, kapatıyorum. Tekrar 2 zincir. 1 2 3. Evet, burada 3 tane yaptık. Yine 2 zincir çekiyoruz ve hemen sıradaki bir zincir boşluğunun içine giriyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi tekrar 2 zincir çekip buradaki sık iğneye batıyoruz. Buradaki gibi 2 tane yapıyoruz. Sonra köşeye geliyoruz. 3 tane yapıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Bakın sona geldim. 2 tane zincir çektim buraya.
sık iğnenin üzerine batarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi kesiyorum. Bir sonraki renge geçiyorum şimdi. Bundan sonraki işlemler aynı aslında arkadaşlar. Aynı gidiyor. Sadece şu kenar kısımlar biraz farklı olacak. Yani farklı olacak dediğim aynı deseni örüyoruz ama şimdi mesela burada 3-3 yapıyorduk. Hep 3-3 yaptık. Burada 3-2-3 yaptık. Bir sonraki sırada şu aradaki ikiler artacak. Şimdi bej renginde bu arada tek yapacağız. Şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi bej rengine geçiyorum. Yine şu üçlü yaptığımız yerden başlayalım. İlk boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Pardon, buradan değil, şuradaki sık iğneden başlayacağız. Çok özür. Bir zincir çekelim yine. Siyahı anlatıyorum. Şöyle şuradaki sık iğneden başlayacağız. Evet. Bir tane sık iğne yaptım. Burada yaptığımızın aynısını bakın. Bunu da öyle başlamıştık. Bir kez tığımızı doluyoruz. Aradaki boşluğa giriyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. Köşeye 2 3 ikili trabzan. Bejlerde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. 1 2 3 ve 4. Yani bir boşluğa toplamda 8 tane yine trabzan yapmış olduk. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa geliyoruz. Buraya da aynı şekilde 1 2 3 4 trabzan, bir zincir, tekrar 4 tane daha yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Şimdi geliyoruz buradaki sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Evet, şimdi burada yani aşağıdakinden şu sıradan farklı olarak şuraya da 4'er trabzan yapacağız. Boşluğa direkt giriyoruz. 1 2 3 4. Bir zincir, tekrar 1 2 3 4. Tekrar geliyorum sık iğnenin üzerine ve tekrar geliyorum köşedeki ilk boşluğa. 4 tane trabzan. Bir zincir, tekrar 1 2 3 4. Bu şekilde tamamladık. Şimdi bir zincir, bu tarafa dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi yine buraya 4'er tane trabzanımızı yapıyoruz. 4 4 8 tane yani. Sonra sık iğneyi birleştiriyoruz. Sonra tekrar buraya 8 tane trabzan yapıyoruz, şurası gibi. Gelelim şimdi tekrar başlangıç noktasına. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Başlangıç noktasına kadar gösterdiğim şekilde geldim arkadaşlar. Şimdi son sıraya geçeceğiz. Son sıra siyahla yaparken birleştirmeyi göstereceğim sizlere. Şimdi bahsettiğim gibi bakın, bunu aynı şekilde örerek, ya da şöyle anlatayım. Tekrar siyaha geçiyoruz. Aynı sıraları tekrar ediyoruz. Şimdi şu arada ikili yapmıştık bakın. Bir sonraki sırada ikiliden 2 tane yapacağız. Bir buraya, bir buraya. Bir sonraki sırada yine artarak devam edecek. Bunu kocaman büyük bir motif haline getirebilirsiniz. Aynı şekilde örerek. Şimdi bunu birleştirelim. Buradaki sık iğnenin üzerine birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet, tekrar şimdi diğer rengimize geçelim. Şimdi şunları birleştirdim ben. Şu arada bir boşluğum var bakın. 1 2 3 tane kenardan
birleştireceğim. Ama önce bir kenarı yapalım. Bir kenara başlayalım. Bir tane yine zincir çekiyorum. Şu köşeden, pardon, şu köşeden bir sık iğne yaparak başlayalım. Şurayı tamamlarsam 1 2 3, evet, böyle başlamamam gerekiyor çünkü 3 köşeyi birleştireceğim için normalde böyle başlayabilirsiniz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir zincirimi çekeyim. Şuradan başlayalım. Yani buraları es geçiyorum çünkü birleştirmeye girecek burası. Şimdi şuradan başlayalım. Bir sık iğne yapıyorum. Bakın. 2 tane zincir çekiyorum. Bu arada kalan sık iğnelerimizin üzerine giriyoruz. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 3, tepelerini 3. çekme işlemini beraber yapıyoruz. Aynı şekilde 2 zincir çekiyoruz. Tekrar 1 2 3, hepsini birlikte topluyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Şimdi arada yaptığımız bu bejin bir zincirli boşluğuna girerek bir sık iğne. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Evet. Bu aradaki sık iğneye giriyoruz. Yine önce 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. İki tane zincir, tekrar aynı yuvaya 1 2 3 kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şurada tek yaptığımız işlemi şimdi 2 tane yaptık. Köşeler yine aynı. Köşelerde 3 tane yapacağız bunu. Tığımı doluyorum. İlk boşluğa, pardon, tığımı dolamıyorum. Şuraya giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum önce. Tam şu noktaya yapacağız. 2 tane zincir. Buraya geliyoruz. 1 2 3 topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar ikinciyi yapıyorum. 1 2 3, hepsini birlikte topluyorum. Şimdi normalde devam ederken üçüncüyü de yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Üçüncüyü de yapıyoruz. Aynı bu sırada yaptığımız gibi 3 tane yaprak yapıyoruz. Buraya sık iğne ile birleştiriyoruz. Buraya 2 yaprak yapıyoruz. Buraya sık iğne ile birleştirip buraya tekrar 2 yaprak yapıyoruz. Bu şekilde dolanıyoruz. Şimdi birleştireceğim için ben burada duruyorum. Bu motife şu araya şöyle yerleştireceğim şimdi. O yüzden buradan başladım. Çünkü şurada da birleştirme olacak. Evet. Her 2 zincir çektiğimiz boşlukta birleştiriyoruz arkadaşlar. Yani bir zincir çekiyoruz, birleştiriyoruz. Sonra tekrar bir zincir çekiyoruz. Öyle düşünün. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum. Bakın 2 taneyi yaptım. Alıyorum buraya elime. İlki değil, ikinci boşluk, içe bakan boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Buradaki zincirimi 2'ye tamamlamış oldum. Evet, siyah da çok net görünüyor, farkındayım ama bu 2 renkle yapacaktım çünkü bu modeli. Şöyle tekrar buraya 3 tane trabzanımı yaptım. Hepsini birlikte topladım. Örme şeklimiz aynı. Şimdi 2 zincir çekip buraya sık iğne yapıyorduk. Ama birleştireceğimiz için bir zincir çekiyoruz. Arkadaki aynı hizaya gelen, bakın burada boşluğumuz var. Buna girerek bir sık iğne, bir zincir dönüyorum. Buraya bir sık iğne. Hemen tekrar 2 zincir çekip buraya 2 tane yaprak yapıyorduk. Ama birleştireceğimiz için bir zincir dönüyoruz. Arkadaki boşluğa bir sık iğne, tekrar bir zincir. Yine her defasında bakın 2'ye tamamlıyorum ve sık iğnenin üzerine geldim. Birinci trabzan, 2 ve 3.
Hepsini birlikte topladım. Bir zincir arkaya çeviriyorum. Bakın 2 tane trabzanımız var burada, üçlüler. Arasındaki boşluğa bir sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar bir zincir dönüyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir. Evet, tekrar arkaya dönüyoruz. Bakın sırada boşluğumuz var zaten. Buraya bir sık iğne, bir zincir. Yani 2 zincir çektiğimiz her boşlukta birleştirme yapıyoruz. Modeli de aynen örmeye devam ediyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Bir zincir. Arkayı çeviriyoruz. Buraya bir önce sık iğne, tekrar bir zincir. Dönüyoruz. Tığımızı dolayıp örmeye devam ediyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. Hepsini birlikte topluyoruz. Arada 2 zincirimiz vardı. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Buradaki boşluğa bir sık iğne ile tutunuyoruz. Tekrar bir zincir çekip sonra yine 3 tane trabzanımızı yapıyoruz buraya. Kapattım. Bir zincir tekrar. Şimdi arkaya geçiyorum. Boşluğa girdim. Sık iğne. Bir zincir. Döndüm. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Köşeye kadar geldim şu anda. Bir zincir tekrar. Buradaki boşluğa giriyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Şimdi köşeye geldik. Burada 3 tane yaprağımız var biliyorsunuz. Önce birinci yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Hemen buradaki boşluğun içine giriyorum. Tekrar bir zincir çektim. Döndüm. 1 2 3 kapattım. Bir zincir. Şimdi 2 yaprağımı yaptım. Şöyle bakalım. Bakın burayı birleştirmiş olduk. Şimdi bu tarafa doğru dönüyoruz. Aynı şekilde birleştiriyoruz. 2 zincir çektiğimiz her boşluktan. Şimdi şu köşenin birinci boşluğunu buraya birleştirdik. İkinci boşluğunu da buradaki motifimize birleştiriyoruz. Zaten bu buraya birleşti. Şimdi şurada bir boşluk var. Bakın buraya giriyoruz. Bir zincirimi çektim. Buradaki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıp tekrar döndüm. 3 tane trabzanımı yapıyorum şimdi. Kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Arkayı çeviriyorum. Sıradaki boşluk. Girdim, bir sık iğne yaptım. Tekrar döndüm. Evet, şimdi buraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar arkaya çeviriyorum. Aynı şekilde diğer yanı yaptığımız gibi bir zincir. Aradaki sık iğneye giriyoruz. 1 2 3 tane trabzanımızı yapıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar arkaya geçiyoruz. Buraya bir sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir zincir çektim. 1 2 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bakın hemen gelip sık iğne yapmıyorum. Önce arkadaki boşluğa bir sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekip sonra geliyorum buraya. Bir sık iğne yapıyorum. Evet. Burayı da birleştiriyoruz. Şimdi şurada da yine köşeye geleceğiz. İlk boşluğu burada boşluğumuza birleştiriyoruz. Dönüyoruz. İkinci boşluğu şu köşedekine. Diğer tarafları da aynı şekilde geliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar böyle birleştiriyorum. Sanıyorum anlaşılmayan bir durum yoktur. 2 zincir çektiğimiz her boşlukta önce bir zincir çekip diğer motife birleştirmemizi yapıp sonra bu tarafa geçiyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi burayı tamamlıyorum. Dönüyorum. Evet, sona geldim arkadaşlar. Şöyle bitireyim burayı. Birleştirelim.
Şimdi bakın şuraya kadar da birleştirmemi tamamladım. Kenara geldim. 2 zincir çekiyorum. Başladığımız sık iğnenin üzerine yine ipimizi kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet. Birleştirmeyi tamamladım böyle. Evet, bu şekilde çok kolay, basit bir model. Böyle dediğim gibi farklı ipler kullanabilirsiniz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Şöyle ütülediğimizde daha güzel duracaktır tabii ki. Çantalar yapabilirsiniz, runner'lar yapabilirsiniz, hırkalar da olur. Birçok şey yapılabilir. Şöyle ikiye katlayarak bakın çanta da olur. Ama içine kalan bir şey yapmak lazım. İkişer motif, birer tane şöyle iki bu tarafa iki bu tarafa motif yaptığınızda da çantaya dönüşür arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın diyorum.